Кӑҫал республикӑра выльӑх-чӗрлӗх отраслӗнче 25 инвестици проекчӗ ӗҫе кӗртнӗ. Ҫав шутра Альдеевская хуҫалӑх. Ҫӗнӗ ферма уҫнӑ ятпа вӑл хӑна-вӗрле пуҫтарчӗ. Савӑнӑҫа пӗрле пайлама ял хуҫалӑх министрне Сергей Артамонова тата ӗҫтешӗсене йыхравланӑ. Ҫуркунне ӗҫе пуҫӑннӑ та ҫӗнӗ ҫул тӗлне ферма ҫуртне ҫӗклесе те лартнӑ. Подрядчик тӳрӗ кӑмӑллӑскер пулчӗ, тӑрӑшса ӗҫлерӗ, каласа парать Альдеевская агрофирма директорӗн ҫумӗ Евгения Беликова. Вите хӑтлӑ та илемлӗ, 414 пуҫ ӗне валли. Малтанах ертӳҫӗсем хамӑр тата урӑх ҫӗршыври хуҫалӑхсен ӗҫӗпе паллашнӑ, унти ҫӗнӗ технологисене тӗпченӗ. Сӑвӑм пысӑк пултӑр тесен ӗнене мӗн ҫитерни кӑна мар, мӗнле витере тӑратни те пӗлтерӗшлӗ иккен. Хӑйне унӑн канлӗ туймалла, талӑкне 14 сехетрен кая мар выртмалла, теҫҫӗ кунта. Ҫавна май ҫӗнӗ фермӑра ҫутӑ ытларах, сывлӑша уҫӑлтарма пулать, выльӑх тӑмалли вырӑнсем те анлӑрах. Эпир ӗнесене ҫӑвӗпе пӗр тӗрлӗ апат ҫитеретпӗр. Кукурузный сенаж тетпӗр, люцерновый сенаж тата улӑмпа премиксем паратпӑр ӗнтӗ. Вӗсем ҫӑвӗпе пӗр апат ҫеҫ, пӗр тӗрлӗ апат ҫиеҫҫӗ. Ку енче пирӗн халь пуруламалли нетелсем тӑраҫҫӗ. Кунта сӑвӑнакан ӗнесем тӑраҫҫӗ. Кунта вӗсен ытларах кукурузпа люцерна, а кӗсен люцернӑпа утӑ. Альдеевская агрофирма витисенче ӑратлӑ выльӑх кӑна, ҫавна май тухӑҫлӑхӗ те пысӑк. Сӑмахран, пӗр ӗнерен кӑҫал вӑтамран 9208 литр сӗт суса илнӗ. Ку республикӑри чи пысӑк кӑтарту. Ҫӗнӗ фермӑра ӗне сӑвакан, пӑрулаттаракан пӳлӗмсем йӗркеленӗ. Тислӗке вара икӗ пая уйӑрса тирпейлӗҫ. Хыттине типӗтнӗ хыҫҫӑн выльӑх айне сарма усӑ курӗҫ. Шӗвек каяша ятарлӑ вырӑнта ҫур ҫул упранӑ хыҫҫӑн уй-хире ӑсатӗҫ. Ольдеев хуҫалӑхӗнчи выльӑх-чӗрлӗх комплексӗнче ҫӗнӗ вите хута янине паян пӑхнӑ май тата сумалли цехне те вӗсем хута янӑ. Хамӑрӑн та кӑмӑл ҫӗкленет вӗсемшӗн савӑнса. Мӗншӗн тесессӗн выльӑхсене, ӗнисене усрама та питӗ лайӑх выльӑх вырӑнӗсем. Ӗҫлекенӗсем валли те питӗ лайӑх ӗҫ вырӑнӗсем. Ӗнесем те тирпейлӗ, таса пулаҫҫӗ кунта. Сӗт пахалӑхӗ те питӗ пысӑк шайра пулать кун пек витесенче усранӑ хыҫҫӑн. Ҫавӑнпа та эпӗ вӗсемшӗн ҫав тери савӑнатӑп. Питӗ илемлӗ, ҫутӑ, чун савӑнать. Паянхи куна ҫам пек витесем тумасан, конечно, хуҫасенче питӗ ӗҫлесе пурӑнма йывӑр. Кунта питӗ сахал алӑпа ӗҫлеҫ, веҫех механизациленӗ. Ҫӗнӗ вите хута кайнӑшӑн хуҫалӑхри ҫамрӑк специалистсем уйрӑмах хӗпӗртенӗ. Хальхи йышши фермӑра ӗҫлеме кӑмӑллӑ теҫҫӗ вӗсем. Мӗнпур йывӑр ӗҫе ытларах техника пулӑшнипе тӑваҫҫӗ. Ҫак кунсенче акӑ агрофирмӑна выльӑх апачӗ валеҫекен ҫӗнӗ машина кӳрсе килмелле. Ҫакнашкал комплекссем тӑвакансене патшалӑх та пулӑшать. Ку фермӑна строить тунӑ чухне ӗнтӗ пӗтӗм проекте 230 миллион тунӑ пулсан, 180 миллионӗ вӑл Россельхозбанк панӑ кредит. Ҫавӑнпа вӗсен тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет. 1% ҫурӑ ҫулталӑкне илеҫ вӗсем процентне. Ку ахаль панӑ тесен юрать, вӑхӑтлӑха панӑ ахаль укҫа тесен юрать. Ҫакӑн пек фермӑсем тусан, 400 пуҫ ытла тӑракан фермӑсем тусан ҫак пӗтӗм хунӑ укҫаран 25 процентне патшалӑх ҫав пек тавӑрса парать. Альдеевская хуҫалӑх вара ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ тӗллевсемпе кӗтсе илет. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх пуҫне 1380 ҫитересшӗн. Пӗрех ҫултан кашни ӗнерен ҫулталӑкне 11 000 литр сӗт сума пуҫласшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.